með keppni að hafna. Start!
all covered up in cream. Razor blade on my bloodstream. Swipe to the right and see what's left. Is this movie finished? Pink cream swirling in the sink. I sink trees with my fingertips. There's hot steam running through my veins.
Ekki orða mjög. Það fórst í jáður. Já, fókusinn fram, já. Ég er bara að byrja að svona aldrei að fá svona flögt fókus. Það er fókus, sko. Það var svona stafn.
the kind of man you should make to reiterate. I'm so overestimated. All I really got is sit down here in the basement, get me out. Got my hand up on the out. All I can hear is I don't know how, so I just try to imitate what everybody else is doing. Maybe I can also call
er að hefjast preparation og cycling tími. Þið megið skjóta ótakmörkuðu skoti í 15 mínútur. Start!
30 sekúndur. Stopp! Nú fer keppnin að hefjast. Þið fáið 75 mínútur til 60 skotin. Start!
Nei, það er
dag.
30 sekúndur. Stopp. Nú hefst henni, þið fáið 75 mínútur fyrir 60 skotin. Start.
Síðan standa þar opnar